Seguimos alabando al Señor. Y gracias a los hermanos presentes. Cada familia, sí, Señor. Y esto fuerte, sí, Señor. Está danzando en esta mañana, sí, Señor. Acompañamos con este ministerio de danza en esta mañana, sí, Señor. Recibe la bendición, Señor. Vamos. Ya, empieza a danzar, vamos. Eso. Sí, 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 sí,
para Vicente. Bendiciones. Me hace recordar a mi papá siempre cuando veo lanzando a mis hermanos. Ustedes me trajeron alegría, mis hermanos. Así que estoy haciendo todo lo posible para cantar porque estoy muy emocionado, mis hermanos. Al terminar vamos a estar orando, mis hermanos. La última alabanza. Feliz Día del Padre para todos. La última alabanza. Voy a cantar una vez más esta canción que siempre le voy a recordar. Pablo Cardoso y Taki Fernández. Esta canción al terminar vamos a estar orando, mis hermanos. Voy a invitar a mi madre. Al terminar vamos a estar orando. La última. La última alabanza, sí, Señor. ¿Cuántos amén, iglesia? ¿Cuántos en gloria a Dios? Y así se alaba el Señor esta mañana, sí, Señor. Felicidades a los padres presentes esta mañana, sí, Señor. A los jóvenes presentes esta mañana, sí, Señor. Recibimos con la bendición del Señor esta mañana, sí, Señor. Danzaremos juntos y glorifiquemos juntos al Señor esta mañana, sí, Señor. Sí, Padre, sí, Señor. Abre con suelo tecladitos, vamos. Vamos a cantar esta canción, Señor. ¡Vamos! ¡Sí! Con muchas ganas de danzar en esta mañana, sí, Señor. Sí, Padre, que te alabamos, sí, Señor. En esta mañana, sí, Señor. Felicidades, Día de los Padres. Bendiciones y cada familia en esta mañana presente. Ya, viva con esa danza. Este día, Señor, esta es la última alabanza. Muchas gracias, hermanos. Muchas gracias, muchas bendiciones. Ahora aquí.
Alabanza va la victoriosa. Este ministerio de alabanza.